mi. 'S fheàrr leam, bha aisling neònach agam an-raoir, agus bha thusa aig an taobh uisge, agus Dè? Dìreach na falbh gun taobh uisge. Hello? An taobh uisge? Ok, cò tha seo? Feumaidh mi falbh. Càite? Na falbh gun taobh uisge! Am faod thu toirt mi gun taobh uisge? Aha. Tapadh leibh airson cuideachadh mi. Tha e ceart gu leòr, tha thu sàbhailte. Tha an caisteach agam. Dè mu dheidhinn na caileagan eile?